4 tarik ni loko kothum pandak nai sini Tripura land no toigoi jeng aro jaga soba khlaijak nai o soba go sini sara Tripura ni bwrwi rok tini IWF tini joto division ni wngthang je onchol ni wngthang joto dopha jati joto no oro jaga kaham khe jeng jati dopha ni bangoi jeng joto rally khaiman jaga go phaigani wngthang hai hnoi jeng tini saklai mungnargo tini president wngoi joto no sani musugo chini je division no IWF ti jara tongnai rok oroni president secretary joto সংগঠননি উংথং tei janja takhok bukhok joto Tripura land no hanjaknai borok joto phaigoi jesuk samung tak samungni jorago samung no samung hoyagoi jeng tini muthangjagani nangmani ba tei political ni issue no toigoi jeng tini Tripura land alada rajyo jeng timan khaithani go jeng oro jaga joto subasuk ro subasuk mangani bangoi subasuk ro phaigani bangoi ang tini koimung nargo tei jeng chini tini borok kom wngkha samungni jorago bwskango kaham khe phaimangani bangoi chini bwrwi rok tini phaimai aro joto no phaigani wngthang tei omono nogoi chini sara Tripura ni ani jati tei takhok bukhok song joto no wansogoi joto no chini muthangjagani chini sobano joto no kha kuphur bai khe tini ungklogo soba phaigani wngthang hai hnoi ang koimung nargo hambai 4 tarik no ni rally bo jaga ngai khumulung chini khumulung gomnai Jomayat IPFT joto sakha সংগঠন rok no toigoi